Iya, iya. Makan. Emang gua mau jorok. Abis di mama sama gua. Ke dokter, ke dokter. Dokter. Ya maksud saya ini tolongin saya duitnya minjem, cara minjem, teh gajian saya ganti. Montong pakai minjem. Gua habis dapat hasil. Lah iya lah sama saudara. Jangan. Jangan dikasih. Ya, mari Pak Teh, saya mau berangkat Lagi udah, dia mau berangkat ke dokter. Ada loh. Berarti ada duitnya? Besok. Coba aja orang minta sekarang kasih besok. Kasih, Pak. Bogir. Ke dokter. Ke dokter gituan lu datang. Dokter apa? Gigi. Dokter gigi. Gua gak nyebut gituannya. Nyebut apanya? Gua gak nyebut giginya gua mah. Nah itu bisa genengan. Wih, negesin aja. Yang tempat pembokir dulu, yang gigi pembokir ini di mana?